Belai kheno uanama misingcha khe miyani horo je Chintamala hwnwi norok mung sawi manwi tongkhana je bo wngkha khoroksa short film rok khaiwi je music video rok khaiwi belai kheno mwnwi kothok khe je borok rokno tonwi tono hwnwi. Abo se bo miya horo kaisa je kunu jaga rogo bo thangmani wngna Lembusora lamao tini bo miyani horo je accident wngwi belai kheno serious wngwi tongkha sak dukhu manwi tabuk sakham nogo thangjak belai kheno uanalaijak tabuk bini je omo hai patimani no nugwi. Tai baksa baksa khe ba Facebook page rogo jani ja views ni bagwi je Chintamala no thwi rok thangkha accident wngwi rok hinwi rok baksa baksa khe ba chengra kok rok ba omo hai khe rok views nanani bagwi swi tongbaikha. Je gari bai accident mani a gari number wngkha TR0300564 tini o gari malkhung bai borok accident wngnani nangkha. Belai kheno uanama misingcha wngkha. Tai babaisa digi hwnkhe bo bwsa khoroknwini buma miyani soro haino hai je horo sak tongthok tongwi kamini lukurok bai manjagwi tini lachimung rwjagwi tongkha. Tai chwng khwnai mankha o patimani thai hinkhe Khumulwng area o hwnwi je tabuk o bwrwini hinkhe bo bwsa dud se chai tong khupu je dud se kaikya kho hwnwi kamini lukurok bai sajakha. Abo se tini bo tei kubuni chwla bai chachumai tongwi tini omo hai khe manjagwi tongkha. Belai kheno lachima misingcha wngwi thangkha Tiprasarokni bisingo. Phaidi hwnkhe khapangni takhuk tei bukhuksong norok o mampili no nai naidi. Ang Kubui Langma TV ni wngwi Joel Debbarma, Bureau Report, Kubui Langma TV. Chala, o ai thani. Aswk. Social media o aswk malai bagwi kok bai mwnwi rok bai ya. Ang omo hai khe kha thangkha ma ta kha ang rok sa okna khana bai khe ra. La la si sati tabuk ma khumani. Ha? Ang ni no mwkhang na. Ni mo so ha ni bodola. Ang thani masa, ang thani masa. Mora nangnai ma ta. আরে বালা তো এরা বললাম, actually বললাম দোষ নাই। এরা তো কোনো দোষ নাই। হ্যাঁ, এরা এই অবস্থা কে ফেরা, মানে এরা ফাঁস বুঝতে, এরা যন্ত্রণা মুক্ত। এখন এরা তো হাতে আসা গো, সামনে অনেক মানুষ আছে। না, না, এখানে ঘুরাইবো তো। না, না, এদিকে তো যাবো কা? এদিকে তো যাবো কা? অদ্ভুতভাবে হয়েছে এটা। আর ফটো উঠো। এই রাস্তা দিয়ে সোজা দেন, রাস্তা।